Big Bad Wolf. No, I'm Poppy, and this is Ikusi Kasita Eraiki. Gaurkoan, 8aren kareta eraikiko dugu. Guazen ba! Gure kareta eraikitzeko honako material hauek beharko ditugu. Fieltroa, nik erabili dut marroia, grisa, beltza, txuria hortzentzat eta gorria mingainarentzat, baina zuek nahi dituzuen koloreak erabili. Drivera igo dizkizuet patroiak. Bideoaren deskribapenaren azpian jarri dizuet enlazea, nahi izan ezkero inprimatu eta mozteko. Fieltroa ez baduzue etxean ere eraiki dezakezue goma ebarekin. Uraizeak baita, aria eta jostorratza edo baldin baduzu etxean josteko makina eta norbaitek laguntzen dizue, eta ez bazaizue jostea gustatzen, kola ere erabili daiteke. Dena prest dugula, lanean hasiko gara. Patroiak inprimatuta ditugula, moztuko ditugu. Moztutak ditugula, gure gustoko koloreen gainean jarri, markatuko ditugu eta ondoren moztu. Behin, gure zati guztiak moztu ditugula, itxastea edo jostea besterik ez zaigu geratzen. Gaurkoan nik josteko makinarekin elkartuko ditut, baina zuek nahi dezuen moduan egin alduzue. Guztiz montatuta daukagula, 2 zulotxo egingo dizkiogu goma jartzeko.
Ez badaukazue zulagailu bat, guraizeekin ere egin alduzue. Begitxoen zuloak ere bai irikiko ditugu. Guraizarekin zulo txiki bat egin, bertatik guraizea sartu eta horrela errezago moztu ahal izango dugu. Oraingo honetan ikusiko duzue nola eman diogun bihurritu bat otsoaren karetari. Now I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I wanna be a man cub, and stroll right into town, and be just like the other men. I'm tired of walking around. Oh, ooby-doo, I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you, you see it's true, and ape like me can learn to be human too. Your part of the deal, cuz. Laid a secret on me, a man's red fire. But I don't know how to make fire. Now don't try to kid me, man cub. I made a deal with you. What I desire is man's red fire to make my dream come true. Now give me the secret, man cub. Come on, clue me what to do. Give me the power of man's red flower so I can be like you.
abadoo-dee. Will a reap banaza? Ebba-dabba-doy. Will a la bazini? Wanga-but, woodla-but. Steeple at Dode. Will a ha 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 ha. Get mad, baby. Ha-la-la-la-la. Will a ha la da la do Dode. Oh-la-la-dee-loo. Da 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 da. Diddle-da-diddle-da. Steeple da ha ba da. You-hoo-hoo-hoo-doo-it. I wanna be like you. Eta alabazan edo ez bazan, sardadila kalabazan eta atera dadila zuen herriko plazan. Can learn to be like someone like you. One more time. Yeah, can learn to be like someone like me. Say da ba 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 da doodle da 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 da.